Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, anda ad d-nuɣal ɣef kra n temsal ass-akini n wass n lexmis, 3 Tubeṛ 2024, attan d 9:26 dqayeq. Nesɛa retard, ḍran-aɣ-id kra iɣeblan, donc yella-d retard, niqal nenwa ad nili dakini ɣef 9 yid-wen. Taggara, yella-d retard akini, mais ulac fell-as, ansiyit ad d-nawi d acu i nebɣa ad d-nawi, ladɣa ad nuɣal ɣef temlilit-nni gar la JSK d Lmuludya n Lezzayer. Mazal lhedra yetteddu, yetteddu, am akken qqaren, akken yella yiwen lemtel, qqaren-ak yemmut ilindi, ḥeznen-as aseggas-a. Yella yiwen lemtel akkagi, am mi tɛedda taluft akkit d wamek i bdan heddren-d d acu yeḍran, llan wid iwalan l'hors-jeu, le deuxième but-nni n Lmuludya, llan wid diɣenni iwalan l'agressivité-nni n Ɛebdellawi, Lmuludya n Lezzayer, ɣef Buɛali. Imi ssawḍen nnan-d, llan kra semman-as un attentat, wiyiḍ nnan-ak Buɛali am akken miraculé, imi ur s-yeḍra ara kra deg uqejjir-is, vraiment il est miraculé. Ayen d-yerran lwelha i l'action-nni, malheureusement, ma tebɣam ad tt-id-nesɛeddi, ad nwali kan akka l'action-nni, d takini i d-tettwalim akka dakini. Vraiment, ayen yessewhamen d akkenni teḍra-d di la touche. Teḍra-d di la touche, lmeɛna-s ur tesɛi ara une importance i Lmuludya n Lezzayer, anda c'est une menace i les buts n Lmuludya n Lezzayer. Donc, i la touche, ilunsi-d mebɛid, yerr-d axjiṛ-is akkin, amer yelḥeq Buɛali, yezmer vraiment ad s-ixdem un dégât deg uxjiṛ-is. Lḥemdullah, yeslek Buɛali. Yernu rrif-s akya yella l'arbitre, tettwalim-d akka dakini, Buɛali atah deffir l'arbitre. Wihina, Ɛebdellawi, nesya ad d-ixdem une capture d'écran, le geste-nni yexdem akkenni, une capture d'écran kan akka, yeṣɛeb bac ad tt-id-teṭṭfeḍ, axaṭer vraiment d'une, iggenzed ɣef Buɛali bac ad t-iqerreɛ, ur yettɛedday ara, ur as-yekkes aballon. U diɣenni, amer yessaweḍ lmerɣub-is, tigi imahat ad yeḍru dégât diɣenni, collatéral, intentionnel neɣ xaṭi, winna ḥaca gar-as d Rebbi, akken qqaren. Mais c'est vraiment, c'est excessif. C'est excessif amek ara d-yeḍru tiyita akka am tihina. Donc, voilà, ass-akini nwala akkit di les réseaux, ttawin-d la vidéo-nni, qqaren, muqlet, muqlet ar wanda tessaweḍ, anda yessaweḍ le football, anda i la ligne de touche. Tura mi ara anda nniḍen, ad s-nini il est 18 mètres, il est 6 mètres, ad yemmeɣ akkenni, ad t-iqerreɛ, ad t-yuqem. Maɛlic, di la touche, di la touche, yeɣli akkenni fell-as. Malheureusement, d leḥwayeǧ ur ilaq ara ad d-tilint akihina. Donc, ayen nniḍen, bien sûr, teẓram diɣenni awal i d-yewwi Messusi, neɣ amek i s-qqaren akkenni, myurar nniḍen n Lmuludya, anda i isemma yurar en territoire ennemi. Leɛǧayeb. Nekkni d atmaten akkit, Izzayriyen d atmaten akkit, netta isemma-yas en territoire ennemi. Bien sûr, yenna-d belli bɣiɣ kan ad d-iniɣ en territoire d'une équipe rivale, et cetera, et cetera. Mais ur d-yenni ara, ur d-ixdim, ur d-iṭleb ara ssmaḥ. Il ne s'est pas excusé. Ur nesla ara awal l'excuse sɣur-s. Yenna-d tenwih i t-id-xedmen s taɛrabt, tenwih, ça veut dire précision. Mačči, c'est pas une excuse. Normalement, il faut des excuses. Ilaq ad ixdem une excuse. Awal am winna ẓẓay bezzaf. Ẓẓay surtout mi ara txeẓreḍ akkit, mi ara txeẓreḍ les forces stratégiques akkit, bla ma nekcem akkit ɣer temsal-akini, d awal, il est déplacé, vraiment déplacé. Ilaq ad yeṭleb ssmaḥ. Il faut des excuses ɛinani, mačči je m'excuse, semḥut-iyi, ɣelṭeɣ deg wawal-nni. Mačči ad d-yini non, fekkareɣ i waya, fekkareɣ i waya. Non, ad d-tiniḍ je m'excuse. Ilaq akkagi ara t-id-tiniḍ, dinna ad k-namen belli ur tesɛiḍ ara lɛeqliya-yakini n territoire ennemi. Ayen territoire ennemi? Pourtant, ruḥen-d les joueurs n Lmuludya ar dakini, steqbel-iten la JSK dans de bonnes conditions, kulci iɛedda akken iwata, les supporters, les joueurs, les dirigeants, kulci iɛedda akken iwata. Donc, ad d-tiniḍ territoire ennemi, mačči d territoire ennemi, parce que ma yella territoire ennemi, ilaq ad t-id-tkecmeḍ s wayen nniḍen. Donc, ilaq des excuses. Nekk icebba-yi-d Rebbi, ma yenna-t-id kan akkenni, ça veut dire il veut pas s'excuser. Il ne veut pas s'excuser. Ilaq, il faut qu'il s'excuse. J'espère Lmuludya ad ḥerrken, xas xedmen-d ula d nutni un communiqué, cekkren-d la JSK, listiqbal i sen-xedmen dakini, ayen akkit, mais awal l'excuse ur d-yelli ara f yir awal-nni. Yir awal-nni diri-t. U diɣenni, c'est l'occasion, balak tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, ce sera l'occasion de faire des cours i les joueurs pour qu'ils respectent les, amek i s-qqaren, certains idéaux, le sport, et cetera, comment mesurer leurs propos, imi ara heddren sur des sujets, dans les réactions sur des matchs, et cetera. Il faut qu'ils mesurent leurs propos, que ce soit pour le Mouloudia ou la JSK ou quelqu'un d'autre. Il faut qu'il y ait un peu de retenue dans les propos qu'on utilise. Au dernier, il faut que les clubs, aql-i heddreɣ s trumit bac ad iyi-d-fehmen wid ara iyi-d-fehmen. Il faut que les clubs fassent un effort de communiquer avec leurs joueurs déjà, de leur indiquer les limites de leur intervention dans les médias. Il faut qu'ils apprennent à communiquer, à utiliser les mots qu'il faut. Il ne faut pas, parce que ça risque, les dérapages akini, ce genre de dérapage verbaux, bien sûr, ils peuvent se transformer en autre chose. Donc, il faut qu'il y ait des excuses. Et comme le dit notre ami Khiari, Hamid Khiari, il faut le condamner par les instances concernées. Bien sûr, s'il ne donne pas d'excuses, il doit être condamné pour ses propos. Il y a pas mal de dirigeants de clubs qui ont été sanctionnés pour des propos déplacés sur l'arbitrage, sur les instances du football. Donc, c'est la même chose. C'est la même chose pour un joueur, pour deux joueurs, pour trois, pour 20. S'il outrepasse, pardon, il faut sanctionner. Eh oui, il y a des dirigeants qui ont été sanctionnés. Je n'ai pas besoin de rappeler leur nom ici, pour avoir déclaré dans les médias des choses, des accusations contre l'arbitrage, des accusations qui sont peut-être infondées, peut-être fondées, mais c'est des accusations qui ont été perçues par la Ligue de football, par la FAF, comme c'est quelque chose qui dépasse donc le cadre légal d'une rencontre de football. Donc voilà, donc ça, il faut que ce joueur demande des excuses claires et nettes, que le Mouloudia, sinon que le Mouloudia fasse ses excuses de façon claire et nette en son nom. Voilà. Et il faut que les instances fassent, la FAF et la Ligue de football fassent un point sur cette question, sur les excès dans les accusations, les excès dans les déclarations de joueurs ou de dirigeants. Il faut que ça cesse pour que le football soit une fête, une fête entre frères, entre amis. Nous sommes tous des Algériens, nous sommes tous des amis, surtout pour le football. Le football, il est fait pour que les gens se rapprochent. Donc voilà ce que je voulais dire sur ce sujet. De toute façon, la question, elle reste, elle continue sur les réseaux. Sur les réseaux, elle continue à être évoquée largement sur les pages internet. Plus que ça, d'après le journal Compétition d'aujourd'hui, donc de ce jour, de ce jeudi, d'après le journal Compétition, parmi les questions qu'il a traitées sur la JSK, généralement il y a deux pages chaque jour sur la JSK, il a parlé de la saisine des instances de la commission spécialisée de l'arbitrage sur le cas de Abdellaoui. L'action qu'il a faite était dangereuse. Il fallait que l'arbitre, donc Boukhalfa, s'explique. Il faut qu'il s'explique pourquoi la VAR, pourquoi il n'a pas essayé de voir au niveau de la VAR. Et la VAR, pourquoi elle n'a pas réagi sur cette action contre Boualia. Et alors que pour la question de Medani, ils sont restés peut-être 2 minutes à discuter sur l'opportunité d'un carton rouge ou d'un carton jaune. Donc voilà ce que je veux dire. Il y a quelqu'un qui appelle. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Supporter la JSK Asfun. Amek, anwa? Mali Asfun. Aẓeffun, deg Uẓeffun i d-tessawaleḍ? Oui. Iba lɛeslama-k. Oui, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Nebɣa kan ad nehder cwiya ɣef lmatch-agi iɛeddan akkagi, ma yella wamek. Bien sûr, atan nessawaḍ ɣur-k, hḍeṛ surtout sur le côté technique, sur le côté l'arbitrage, d acu i twalaḍ. Ad d-iniɣ kan uqbel ad tebduḍ ad d-thedreḍ, ad d-tawiḍ awal, nwala Ben Chixa, Ben Chixa icekkeṛ-d mliḥ, icekkeṛ-d mliḥ tarbaɛt n Lmuludya, icekkeṛ-itt-id mliḥ, tagi d tamezwarut, icekkeṛ-d mliḥ diɣenni anfarag Buxalfa, icekkeṛ-it-id mliḥ, umbeɛd c'est un peu étonnant amek netta icekkeṛ-iten-id, icekkeṛ-d surtout l'arbitre, u ɛla ḥsab Compétition, nnan-ak la direction de la JSK tessaisi la commission spécialisée de l'arbitrage fell-as. Ruḥ tura fhem-itt sakini. Alors, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, d acu i twalaḍ ɣef les actions-nni? Tura kan tezwar qbel di l'équipe. L'équipe-agi neɣ plan technique, et physique, et tactique. Voilà. Oui, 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 oui. Donc, nekkni, ɛla ḥsab cwiya, l'équipe-agi, c'est par rapport les deux matchs-agi déjà tleɛɛeb, déjà physiquement, elle est amoindrie physiquement, la JSK. Physiquement, Allah, ma fehmeɣ inṭeg nekkini. Physiquement, JSK txuṣ mliḥ, mliḥ. Mačči peut-être imi tura le match-nni contre Aqbu, Le 27, le 27, parce qu'en 4 jours, telɛeb, 4, 5 jours. Normalement, le contraire. I balak teɛya, parce que c'est intense. Ɛemmi Muḥ. Déjà, dès le premier match contre Aqbu, physiquement, llan ɛyan. Ih, mais d wakini, Déjà, le premier match Aqbu, physiquement, ils sont pas bien. Est-ce qu'ils sont pas bien préparés ? Neɣ fell-asen la charge ẓẓayet. C'est sur le staff de répondre. Tfehmeḍ-iyi-d amek? C'est vrai, c'est vrai, oui. Tfehmeḍ-iyi-d? Abeɛd, en plus, Boudebouz, c'est un très bon joueur, yeɛni ulac win ara yeddun les qualités-ines neɣ acu. Oui. Il n'est pas encore prêt physiquement, netta. Il n'est pas prêt à 100%. Donc, j'ai préféré que Boudebouz, par exemple, yeqqim remplaçant, ad t-id-yekcem les dernières 20 minutes, neɣ ad as-yefk une demi-heure maximum. Oui. Parce que Boudebouz, tellement, et physiquement, n'est pas prêt, yezmer même pas ad yuɣal ɣer tlemmast. Netta, Muludya i ɣ-nɣan i tlemmast, wwin-aɣ talemmast, wwin-aɣ les duels. Netta, deuxième match. L'équipe ma tewwi-ak les duels, terbeḥ-ik dayen, tenɣa-k. Oui, mais icebba-yi-d Rebbi, Boudebouz, yeɛni, ad t-id-nini kan, nekki, d'après akken i t-fehmeɣ, la lecture que j'ai faite, acu ɣef i d-yekka, icebba-yi-d Rebbi, imḍebbren n la JSK, Ben Chixa d wid d yimɛawnen-ines, ẓran belli n'est pas prêt. Mais akken le public yebɣa ad t-iwali, yebɣa ad t-iẓer, skecmen-t-id. Icebba-yi-d Rebbi ɣef wayakini, c'est pour satisfaire la galerie, akken qqaren. Mais malheureusement, c'est une erreur. Oui. Il faut pas, ilaq ad tesleḍ mliḥ les supporters i yebɣan kan. Ilaq ad teḥsuḍ d acu tesɛiḍ. Oui, oui, absolument. Ilaq ad teḥsuḍ d acu tesɛiḍ ɣur-k. Ilaq ad teḥsuḍ s acu ad tripundiḍ. Oui, oui, oui. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Lmuhim, tura waḥed d'ici trois, quatre matchs ad nwali, c'est mazal, axaṭer physiquement, cuf, tzemreḍ ad tiliḍ ur tewjideḍ ara techniquement, cwiya tactiquement, mais physiquement, ma ur tewjideḍ ara, yewɛer. Bien sûr. Aql-aɣ début de saison, la préparation tettwaxdem, donc yewɛer bac ad tkurrijiḍ lḥaǧa physique. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Lḥaǧa physique, c'est pas facile ad s-tɛawdeḍ tkurrijiḍ akken tebɣiḍ. Absolument. Ama tagi l'arbitrage, akken la vérité, hein, nekkini déjà au départ, asmi walaɣ Buxalfa, ḥsiɣ belli yewɛer bac ad nerbeḥ akked Buxalfa. Yeɛni, la vérité, hein, parce que mačči d yiwen n lmatch, mačči d deuxième match, mačči d trois match i yerbeḥ JSK, à chaque fois, ixeddem akka neɣ pire. Absolument. Bac ad d-iniḍ nekkini Buxalfa, il était correct, non. C'est un arbitre vicieux, très vicieux même. Oui. Parce que ilaq ad teḥsuḍ des fois anda i yettsifli, anda i iḥebbes, anda i yettreklami zeɛma akked les joueurs, parce que c'est des coulisses akk tigi. Absolument. Amek, le tacle dangereux. Yeḥwaǧ ara akk le VAR akk. Tin, l'action sur, yeḥwaǧ ara akk le VAR akk. Absolument. Elle est claire. Yeḥwaǧ ara akk ad d-yuɣal le VAR akk. D ṣṣeḥ. Mbeɛd, tinna n Madani, i d-tuɣal ɣer le VAR, c'est pas normal. Aya ṭewlen, twalaḍ acḥal i qqimen, Mliḥ, gguman ad tt-frun. Ugin ad tt-frun, kul yiwen yeqqar amek. Akka, akka. Ah, c'est pas normal. C'est pas normal du tout. C'est pas normal. Dinna i d-yettbin, Buxalfa, normalement, dès le départ, asmi i t-id-izin, ad t-awin. Non, d'habitude, sɛan sakini, la réglementation tella. C'est même dans la justice ordinaire, lorsque un juge tcukk-it tama, la défense, tezmer ad trécuser un juge. Ad s-tini, neɣ akka, un arbitre. Elle peut récuser un arbitre. Ma wulfen, par exemple, la JSK, chaque fois sɛun lmacakil n Buxalfa, ad xedmen un dossier. Dès que d-annoncer ad yexdem, ad yarbitri dagi Tizi Uzzu, ad xedmen un dossier en urgence, ad s-inin nekkni l'arbitre akk ur t-neḥwaǧ ara. Et pourtant, Doudan, c'est un ancien, yeḥṣa comment que avec Buxalfa, Allah ḥṣan, ḥṣiɣ ara kif. Non, nekkini tɛeǧbeɣ, nekkini ayen yerwin cwiya akka deg lmux-iw, imi selleɣ, amek i s-qqaren, yesleɣmay Ben Chixa, yettcekkir-d deg-s, yettcekkir-d deg-s, alors que il y a des erreurs i yexdem qui sont flagrantes. Asma, tura nekkini ad k-d-iniɣ la vérité, la ma ḥsiɣ ma d-iniɣ awal-agi neɣ qqareɣ sur. Non, xaṭi, wzen lehdur-ik, i leɛnaya-k. Mačči question n win, nekkini ad k-d-iniɣ la vérité, nekkini, Ben Chixa, c'est vrai, c'est un entraîneur, et la preuve ailleurs et tout. Oui. Mais acu walaɣ nekkini, dès le départ nekkini, ma ttwaqenɛeɣ yes. Oui, oui. Eh bien. Sincèrement, c'est pas par rapport à la défaite-agi, hein. Je suis loin de là, hein. Absolument, non, non, ɛla kulli ḥal. C'est par rapport à la défaite-agi, la walu, hein. Twalaḍ, ur k-yeɛǧib ara. D argaz lɛali, y a pas de problème, acu-agi, acu. Non, non, ɣef les compétences, la JSK, elle mérite beaucoup plus mieux. Sincèrement. Absolument. Amer lebɣi ad d-awin Franck Dumas, amer t-id-rran, wellah ar d lɛali. Aḥeqqa, kra ɛemmi Muḥ, d mon souhait, hein, mon souhait. Yeɛni, c'est mon avis, ça reste que mon avis, ɛla kulli ḥal. Oui, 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 oui. Soit Dumas, mais qui dit à Laval, mais avec Karim Kassed, sincèrement. Ah, absolument. Wellah ar Franck Dumas, amer ad d-yuɣal à la JSK, surtout avec Mobilis tura, d winna. Justement, wellah, bon, tura nwali qu'est-ce qu'il va faire Ben Chixa, tura s'il réussit. S'il réussit, maɛlic. Ɛemmi Muḥ. Même comme adjoint Karim Kassed, c'est quelqu'un que je connais très bien. Xedmeɣ yid-s dagi club Asfoun. Oui. C'est quelqu'un très compétent, la vérité. Absolument. Oui, oui, oui. Akka tura nettmenni ncallah. Ncallah. Ncallah, ça viendra, pourquoi pas, ad d-yuɣal si ncallah, ncallah, ya Rebbi. Voilà. Nettmenni kan, ncallah, ad uɣalen ad ɣ-id-sferḥen wahda ma kan, parce que il faut qu'il bouge. Ilaq ad ḥṣun anda tuḍen, anda tuḍen. Absolument, d awal lɛali. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ad nɛeṭik ad tcekreɣ kečč ɣef les émissions-agi txeddmeḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Allah, ça me fait vraiment plaisir. Ah, bla mzeyya. Acu ad d-nini, nettaf-d s leqder acu ad nehḍer. Merci beaucoup, à chaque fois presque selleɣ-ak. A xuya, merci. Oui, nekkni, aql-aɣ dakini, on essaie de satisfaire, d'informer surtout, de donner un peu des explications à notre manière. Je peux me tromper, yezmer lḥal ad ɣelṭeɣ deg wayen i d-qqareɣ, mais qqareɣ-t-id seg wul. Ciṭ ad nqeɛɛed, ncallah. Ih, hadi hiya. Ur tettut ara kunwi, xedmut j'aime, partagiwt les vidéos. D'accord, ɛemmi Muḥ, avec plaisir. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ad k-yesseɣzef Rebbi leɛmer-ik. Jmaɛin, jmaɛin, ncallah. Ṣaḥit, tanemmirt. Ṣaḥit, slama. Aya, beslama. Ṣaḥit. Slama, ṣaḥit, slama, ṣaḥit. Voilà, donc, akka wen-nniɣ, xedmut j'aime, walaɣ sebɛa kan, acḥal n 53 yid-wen, tzemrem ad txedmem j'aime, maximum i ɣ-id-yettwalin akka en direct, ad txedmem j'aime, ça ne coûte rien, ad s-tekkiḍ ak tek, umbeɛd ça peut aider, deg winnat, bien sûr, ça peut aider le travail-nneɣ, di lfayda-nwen, parce que si on travaille, c'est di lfayda-nwen, akka tettwalim d iḍ, attan d 10 ɣir 11 ddqayeq, et pourtant, qqimet, nenna-yas, wellah, ad neqqim, ad nehḍer d les supporters de la JSK, ad d-nawi isallen ineggura, voilà, donc, d wakini, mi ara nexdem akkagi, kunwi, la moindre des choses, ad txedmem j'aime, ad tpartajim s'il faut la vidéo mbeɛd, ad tessiwlem ma tebɣam, ad txedmem des commentaires, akka tettwalim, ttwaliɣ di, amek i s-qqaren, di le top chat yellan yettabaɛen l'émission akini, tzemrem ad txedmem ayennat, ad txedmem des commentaires i le top chat, akken diɣen ad txedmem les commentaires i la vidéo s yiman-is, axaṭer tiswiɛin le top chat ur d-yettali ara rapidement bac ad t-walin wiyiḍ. Donc les commentaires tzemrem ad ten-id-txedmem di la vidéo. Ttwaliɣ d'ailleurs dihina Ḥamid Xyari yenna-d: je suis d'accord avec notre ami d'Azeffoun. Ben Chixa, c'est un entraîneur pour les clubs algérois. La JSK est grande sur lui, avec respect à lui. Non, on sait jamais. C'est vrai, balak il a la mentalité algéroise. D acu ara k-d-iniɣ? Azul, azul. Azul a ɛemmi Muḥ. Lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? D Racid si Lezzayer. Lɛeslama-k a Racid. Allah yesselmek, ça va a ɛemmi Muḥ? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči? Lḥemdullah, ad k-ihni Rebbi, ça va. Lḥemdullah. JSK-agi. Oui, oui, oui. Allah lɛaḍim. Nekkni dagi nesɛa, donc, on est trop sensible à lḥala-ines. Ugadeɣ nekkini, ugadeɣ tura tamsalt dagi n la JSK. Ulawen-nneɣ ad bḍun gar la JSK akked stade-inna. Tfehmeḍ amek? Amek? Ad yebḍu wul-nneɣ gar le stade akked la JSK. Axaṭer tura aṭas n wid yettruḥun balak ar le stade bac ad walin le stade i d amezwaru uqbel la JSK. Neɣ xaṭi? Eh, c'est normal, une infrastructure pareille, c'est du jamais vu, mazal ur teḍra ara i Lezzayer, mazal, surtout ar kunwi la Kabylie, annect-nni akk les commodités, c'est vrai. Oui. Ayɣer i k-d-nniɣ ccɣel, lukan il faut l'équipe à accompagner une infrastructure pareille, un projet pareil. Oui. Wallah, ara k-d-iniɣ akka tamuɣli-inu, ḥeqq Rebbi. Eh, ilaq ad qadren ciṭuḥ lɣaci, ilaq ad qadren les supporters. Oui. Xaṭer ilan-ik, à chaque fois, et tous les saisons, les supporters, un simple supporter, ay d-ini d acu i ilaqen, ad yesɛa lḥeqq. Oui. I sen-d-qqaren uqbel ad yebdu unebdu, ya wlidi, ilaq un recrutement, ilaq un recrutement de qualité, ilaq les postes, ilaq kda, ilaq kda. Oui. Umbeɛd, à chaque fois, ǧǧet-aɣ tranquille, nekkni i yessnen, nekkni i yessnen. Umbeɛd, à la fin, c'est avéré, toujours les supporters yesɛa lḥeqq. Absolument. Ilan-ik, le comportement des supporters n JSK aseggas-agi, ḥeqq Rebbi, vraiment, Allah ibarek. C'est exceptionnel, hein, voilà. Allah ibarek. Ẓriɣ amek ils sont en train de donner des leçons i les dirigeants. Yagi tura ǧǧaɣ tura i wiyaḍ, neɣ i les clubs nniḍen, neɣ i Lezzayer. Justement, semmeḥ-iyi kan. Semmeḥ-iyi kan. Ils ont de la classe, qu'ils ont de la chance, sɛan kullec, fehmeḍ amek? Absolument. Justement, tellement yecbeḥ wayen i iɛeddan dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass-akini la page officielle, la Ligue de football professionnel, texdem-d, taffici-d une vidéo ɣef le stade Ḥusin Ayt Ḥmed di la page-ines. À la une, mi ara tkecmeḍ, ad tafeḍ une vidéo i d-yesɛeddayen akk les images-nni, les supporters, les joueurs, ama la JSK, ama Lmuludya, xedmen-d vraiment une vidéo tecbeḥ aṭas. Rzut ar la page officielle la LFP, la Ligue de football professionnel, ad twalim tecbeḥ mliḥ, vraiment tecbeḥ. C'est un honneur. Et puis, lecbaḥa-agi, le stade, il est accompagné par la touche des supporters. Oui. Quand même, on a honoré l'Algérie. Leɛmer akk la tettwali, même à l'étranger, un peu partout. Ad walin, ssneɣ nekkni s la sauvagerie-nneɣ. Qqaren ur dayem ur tetturebbam ara, ur ssinen ara. Mais on a quand même démontré qu'on est très éduqué, qu'on est sage. Oui. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Oui. Donc, kini pour moi, actuellement, amek i qqaren, nefka-d une très bonne image. Le point noir, c'est le niveau technique. Oui. Franchement. C'est-à-dire, les supporters, ils sont en avance sur le Une démonstration de force à mémoire. Vraiment, c'est une démonstration. Oui. C'est du jamais vu. Ad twaliḍ un club i Lezzayer, les familles, les enfants, les vieux, les vieilles, acu la tranquillité, acu le civisme, i l'Europe ur tt-xdimen ara. Wallah, d ṣṣeḥ. Qqaren zeɛma ḥkan-iyi le premier match, lukan azekka ad txeṣrem, akka i d-qqaren dagi. Lukan azekka ad txeṣrem neɣ acu, stade-nni ad t-tesserɣem. Ha-t-an nexṣer akked Lmuludya kif kif. Et pourtant, ulac ur d-yeḍri walu. Qqimen neqqan, qqimen tranquille, quand même. Mais le volet technique, on retient beaucoup de griefs, beaucoup d'anomalies, beaucoup d'incompétences. Xilla. C'est-à-dire, yezmer lḥal ayakini ad yesdécourager cwiya les supporters, neɣ xaṭi? Mais bien sûr, un mémoire, si ça persiste. Oui. Un supporter, nekkini, pour moi, c'est légitime. Yiwen mi ara k-iqader, yiwen mi ara k-iseɛɛeb, yiwen mi ara k-isemmeḥ, keččini tu persistes. Oui. Winat, Oui, d ṣṣeḥ. Yesɛa lḥeqq, il viendra le jour win ad yeɛyu. Absolument. Yernu, ce qui m'étonne, ccɣel, amek annect-nni akk n les moyens, akked Rebbi, zeɛma c'est des connaisseurs, d imusnawen, umbeɛd, vous faites beaucoup d'erreurs. Yiwet, par exemple, ad k-d-fkeɣ yiwet. I leɛnaya-k, qadret les supporters-agi, ad ken-yehdu Rebbi, qadret-ten d ayagi. Absolument. Ils ont rien demandé. Oui. Akked Rebbi, ur tezmirem ara ad txedmem même pas une cellule de communication. Oui. Ad ṭerrun 1 milliard les événements par jour, ur d-yetteffeɣ ara un dirigeant ad d-yefk un renseignement, ad d-yefk une information aux supporters. Ilaq win ara d-yettcommuniquer, ilaq win ara d... Non. Oui, d ṣṣeḥ, ilaq, c'est la moindre des choses, on n'a pas demandé la lune, nefhem, ilaq ad ken-nsaɛef, ilaq ad neṣber, et cetera. Mais quand même, quand même, quand même, bougez ciṭuḥ, quand même, démontrez un petit peu, amek i qqaren, la générosité-nwen, la bonne foi-nwen, l'effort-nwen. Quand même. Ayen iḍerrun akk, aucune information aux supporters. Ur qeyymen ara akk asupporter, à vrai dire. Ah, d ṣṣeḥ, mi ara twaliḍ, communication mačči d ayen i yuɛren. La page officielle la JSK, nettwali les photos, ttaken des photos, des vidéos, mais le texte, ixuṣ, neẓra acuɣer. Un dirigeant, un dirigeant. Nous, ça fait partie de l'investissement. Keččini lukan ad txedmeḍ la page, la page-nni ad tuɣal d lfayda ara k-d-tawi. Bien sûr, bien sûr. Alors, amek des informations très importantes ad ruḥen ad d-hedren i lheddaf neɣ i les pages n wabɛaḍ neɣ wabɛaḍ n les chaînes, ala. Amer d lebɣi, nutni s yiman-nsen ad xedmen les outils-agi tura sehlen. Zemren ad xedmen un site internet, zemren ad xedmen une chaîne web, donc, ils peuvent. Exactement. Yernu yeshel, yeshel. Bien sûr, bien sûr. I leɛnaya-k, un dirigeant, plutôt, yiwen, widak ixeddmen, yesɛan les pages-agi, et cetera, ttawin-d les nouveautés, ad k-ttlansin mazal ssmana neɣ 15 jours mbeɛd ara k-tt-id-lansin la direction. Ala. C'est pas sérieux quand même. Nefka-d un simple exemple. Oui. Umbeɛd lɣaci-nni ur ilaq ad d-tawim les joueurs, nsaɛef-iken. Tura newweḍ, par exemple, medden sliɣ-as, nekkini sliɣ isem-is, le président, Monsieur Weld Ali, yenna-yas, nezmer ad d-nawi le plus grand joueur, ur nesɛi ara aɣbel deg idrimen. Akken yeswa le grand joueur ad t-id-nawi. Absolument. Ils ont bien dit, mačči tikkelt, mačči snat. Ur nesɛi ara aɣbel, ajwar i ɣ-ihwan ad t-id-nawi. Comment tu expliques, astaghfirullah ya Rebbi, mken bḍin mya les joueurs i tdisputé ma que les autres clubs, quand même, ad ten-id-awin. D ṣṣeḥ, tella tsakini, tella tsakini. C'est une vérité. Non, c'est une vérité, tella tiswiɛin, c'est simple. Tiswiɛin d les joueurs, d les joueurs i yugaren i trebbuyaɛ nniḍen i d-ttawin. Tiswiɛin, c'est pas tout le monde, hein. Un joueur sous contrat. Mais il y a jamais disputé, mais il y a jamais disputé un joueur, wwin-t-id, jamais. Mais il y a une raison pour ça, nekk ad k-id-iniɣ, hein, c'est les conséquences de la gestion akked l'image n la JSK iseggasen iɛeddan. C'est une mauvaise image, anda les joueurs ara tcontactiḍ, ad k-yini, ah, ba, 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 nekk ur ttruḥuɣ ara la JSK. D'accord, a Ɛemmi Muḥ, maɛlic, maɛlic. Mais tura zdat, il faut que ad tbeddel l'image n la JSK, ad d-tbin belli d tarbaɛt lɛali, belli un joueur ad iruḥ, l'avenir-nnes, il est assuré, il sera bien payé, bien traité, les supporters ur t-ttneɛɛilen ara. Oui, effectivement. Une fois llant les conditions akini, ad smerẓen, ad ruḥen ad leɛben i la JSK. C'est vrai, mais la moindre des choses, neẓra belli tout le monde le sait, c'est vérifié, flagrant, belli sɛan un budget limité. Tagi tban. Wellah ma zemreɣ ad k-id-iniɣ leḥwayeǧ-agi. Xaṭer, mi Muḥ tban, imi ttproposin i les joueurs daɣen, ad s-proposin une somme ur ttalin ara nnig la somme-nni. Ur ttɛeddayen ara nnig le seuil-nni. Ur sɛan ara une volonté, qal, ad négocien akked ujwar akken yeswa ad t-id-awin. Non. Sɛan une limite. Tban, akken les joueurs ukud négocien lkul, même les étrangers, ni xilla négocien akked les étrangers. Fkan-asen, ad d-inin, par exemple, le joueur-agi yeswa tant. Nunna s-proposin tant. Ur rennun ara. Oui. Ur d-nni ara ayɣer. On ne les a pas accusés. Oui. Mais la moindre des choses, ad ken-ihdu Rebbi. Init-aɣ-id la vérité. Qal semmḥet-aɣ, cette année, c'est une année de transition. On ne peut pas, amek i qqaren tura, mettre le paquet, ad nruḥ, maɛlic, ur ttzuxxu ara, mbeɛd sur le terrain, ça va t'avérer belli teskiddibeḍ. Non. Oui. Ih, ad nernu tagi nniḍen nekkini, bon, tura ma nruḥ ar côté technique, mi tebda championnat, les deux matchs-agi. Nekkini, je pose la question i Ben Chixa. S wayen i d-yenna deg uqemmuc-is, ur d-nesnulfuy ara, ur d-nrennu ara lekdeb ɣef les dirigeants. Oui. Tenniḍ-iyi, tenniḍ-aɣ-id belli Aqbu-agi, c'est un grand morceau. Yaxi tesliḍ a Mimuḥ? Amek, amek? Yenna-d Aqbu, c'est un grand morceau. Absolument. Dominique, Dominique Aqbu, ils ont bien joué. Absolument, oui, oui. Ah, la majeure partie xedmen des belles phases de jeu. Netta yesteɛref. Oui, absolument. Mouloudia, avec c'est une très bonne équipe, c'est un autre grand morceau. Absolument. Ah, win, ma yella wagi d les grands morceaux, yettaf keččini d lluqma neɣ d acu? Ah, non. Ad waki k-nniɣ nekkini, j'ai remarqué la conférence de presse n Ben Chixa, imi tebɛeɣ d acu i d-yenna akkit, ufiɣ icekkeṛ-d aṭas n Mouloudia, ur d-yehder ɣef la JSK. Ihder-d ɣef la, icekkeṛ-d aṭas n Mouloudia. Lmuludiya tdomini-yaɣ, tuqem-aɣ, texdeɛ-aɣ s unnat akka, tewwi-yaɣ-d premier but, terwi-yaɣ, et cetera, et cetera. Donc, am akken yesteslem, am akken yenna-d, ça veut dire, tura mi ara d-yini akkagi, ça veut dire pour la suite du championnat, meḥsub, ataya tura Lmuludiya tjewwez kan tawi championnat, truḥ ma teqqimem. En quelque sorte, il ne fallait pas. Normalement, ad d-yefk les choses positives, tarbaɛt-ines, ad d-yini quand même, on a des joueurs, ils ont fait ça, ils ont fait ça. Nwala quelques gestes techniques i yexdem Boudebouz, cebḥen. Cebḥen, mais mazal ur yesɛi ara les mécanismes, les joueurs nniḍen. Nwala amek i yettpasi, yella yiwen akken yexdem-d une vidéo ɣef Boudebouz, amek i yettpasi i yimeddukal-is, tiswiɛin ur t-fehmen ara. Mais ixeddem des gestes techniques i d-yettbegginen belli quand même c'est un grand joueur. Tfehmeḍ amek? Donc ilaq ad d-yehder ɣef tikini, les points positifs. Ad d-yehder même Boualia, c'est vrai qu'il a raté, amek i s-qqaren, un but tout fait, hein, twalaḍ, face à face, yeɛweq ma ad itiri ar daxel, neɣ ad t-id-yefk i yimeddukal-is, taggara ur t-yefki i yimeddukal-is, ur itiri ar daxel. Ur itiri, ur ipasi, yak. Voilà. Donc, yeɛweq dinna amek i s-teḍra, mais toujours est-il que c'est un joueur qui est combatif, il faut toujours l'encourager, il faut pas. Bien sûr. Tlaq lemḥadra diɣenni, ilaq, par exemple, imawalen n timliliyin akka am takini, Lmuludiya, nekkini, ce que j'ai compris tura, tarbaɛt n Lmuludiya, c'est un jeu agressif i xeddmen. C'est un jeu agressif. Ḥader ɣef iqejjiren-ik. Très combattant, akka. Ḥader ɣef iqejjiren-ik. Donc, les joueurs, c'est vrai, yelha leḥder, axaṭer tura ma terẓeḍ deg uqejjir. Axẓer tura, Gaya Merbeḥ, yečča tiyita ar uqejjir-is, ad iruḥ ad iɣib acḥal, la carrière-ines amek ara tt-ikemmel, et cetera. Donc, c'est ça le danger dernier du terrain. Donc, il faut un encouragement, les joueurs-inek uqbel ad d-hedreḍ ɣef wiyaḍ. Nekk ad k-d-iniɣ tamuɣli-inu ɣef la réaction-agi a Mimuḥ, ur ẓriɣ ara ma twufqeḍ neɣ acu, neɣ ala. Oui. Wagi d ṛṛay-iw, keččini daɣen, ini-d ma yella ṣṣeḥ neɣ. Nekkini, les déclarations-agi, ttṣennifeɣ-tent, c'est des déclarations, amek i qqaren tura, amek i asent-nsemmi tura, d'intérêt. Xaṭer tura, mi ara ad tcekkreḍ Lmuludiya. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. C'est pas la peine ad tkemmleḍ. C'est Pas la peine ad tkemmleḍ, ḥbes kan dagini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà, voilà, Allah yesselmek. Ilaq yufan, sefhem-d l'équipe-inek, hḍer-d ɣef l'équipe-inek, anda tenxeṣ l'adversaire, ini-d il a bien joué, je le félicite, point à la ligne. Absolument. Xas ur turar ara mliḥ. Même si la JSK, même si mon équipe n'a pas bien joué, je vais toujours dire qu'elle a bien joué. Je vais trouver toutes les explications nécessaires pour dire qu'elle a bien joué. Seulement, on a eu des petits problèmes qui a fait qu'on a perdu. C'est comme ça, c'est la meilleure chose pour encourager ses joueurs, pour encourager le club à avancer. Wagi nniɣ-t-id s trumit bac ad t-id-fehmen wid ara t-ifehmen. Nekkini, ɛemmi Muḥ, ɣef wayagi akk i d-nenna diɣen, xaṭer ma yella, i wakken ad nehḍer, ilaq ad nili nesɛa tidet, ilaq ad d-nini ṣṣwab, akkagi. Absolument. Ilaq diɣen ad nefk peut-être akkagi kra n les idées ara iɛiwnen l'équipe-agi-nneɣ. Absolument. À mon avis, ilaq vraiment ad tili, amek i s-qqaren, comité de supporters. Oui. Ilaq vraiment ad tili comité de supporters, anu ilaq ad ilin les membres i yesɛan le droit ad ruḥen ar JSK, neɣ ad sen-slen, neɣ ad ten-steqblen, neɣ et cetera. Absolument. Ilaq vraiment, vraiment ad ilin, c'est des gens très respectueux et très connaisseurs. Absolument. Ur ten-id-désignen les supporters, widak tma, ils vont les faire confiance. Absolument. Normalement, i lqanun, hein, i lqanun, ad d-iniɣ, i lqanun, la réglementation, chaque club professionnel, il a l'obligation de créer un, amek i s-qqaren, un club de supporters. Tous les clubs, et nous, il va être rattaché à la direction. Et la direction va prendre en charge ses dépenses. Exactement. Normalement, il existe. À un certain moment, asmi iɛedda Crif Mellal, ils l'ont créé. Ils l'ont créé. Yelḥa, mais asmi iruḥ Crif Mellal, le comité-nni yeqqim kan yeṭṭef Crif Mellal, donc mbeɛd wiyiḍ i d-yusan mbeɛd, ur s-fkan ara lqima, dɣa yeqqim kan akkenni. Voilà. Mais quand même, il a fait quand même, ayen yexdem Crif Mellal, amek i qqaren, le comité-agi, d lḥaǧa i yelhan. Et bien sûr, bien sûr. Déjà, imi t-xedmen, imi t-xedmen, il commence à agir, il commence à travailler. Exactement. Mais le défaut-ines, ad t-id-iniɣ, yeɛni, je le dis honnêtement, c'est que il est arrimé pas à la JSK, mais à Crif Mellal. Tfehmeḍ? Ttemsefhamen Crif Mellal, iruḥ Crif Mellal, xlaṣ, wi nekkni ad nruḥ. C'est ça l'erreur. Il y a même dernier un comité à l'étranger dernier, c'est la même erreur qu'il a faite. Netta, normalement, il devait continuer, umbeɛd di teswiɛt-nni, c'est l'occasion peut-être, ad ilin akken, c'est un comité qui soutient bien la JSK, balak ils peuvent défendre la cause de Crif Mellal di teswiɛt-nni. Exactement. Tfehmeḍ amek? Nutni xaṭi, ils se sont alignés sur lui, dɣa kullec iruḥ. Voilà. Kullec yeḥbes, voilà. C'est dommage. Mais c'est des expériences de lɛali-tent. C'est une très bonne expérience, d ṣṣeḥ. Voilà. Ayɣer nekkini i walaɣ le comité de supporters, surtout ma yella yettwaxdem akken iwata lḥal akka i d-nenna. Xaṭer ttwaliɣ belli, wallah lɛaḍim, c'est la seule raison, amek i qqaren, ara yeppusin, neɣ ara yepruvukin, neɣ ara yessutunin la direction i wakken ad tḥerrek ciṭuḥ. Bien sûr. Parce que la nettwali ala supporter i yuḍnen, ala supporter i yessnen, i yesɛan, i yettakken, et cetera. Wiyaḍ akk, ils sont, vous êtes payés pour votre travail normalement. Oui. Anu ur txeddmem ara. Asupporter meskin, afwad-is ad d-ikkes. Akka, wallah lɛaḍim, ad k-d-iniɣ entre nous, sɛiɣ baba yehlek, waḥeq Rebbi ar lmatch-nni ar iɛuggen direct. Voilà. Wallah. Ad t-yecfu Rebbi. Ih, ki teqqar yesɛa Lparkinson, wallah lɛaḍim ar yuɣal yehlek. Ifasu yekkat, yefqeɛ, yedderwi yakk. Mačči ala nekk. Xilla ẓriɣ belli la Kabylie akk, dayen, ḍaqen, d ayen ur yečči ara, wi idemmer, wa, ih. Nutni, non, nutni ad tt-id-nini, c'est une vérité. Oui, ixeddmen akk, et tout le monde est payé, wallah, astaghfirullah ya Rebbi, yiwen mi nḥerwa, yiwen normal, ad nettwali quand même. Absolument, absolument. Alors, ilaq le comité-agi, wakken cwiya, la direction-agi, quand même, ad tt-ipusi ciṭuḥ. Absolument. Tella tayeḍ, par exemple, diɣen. Medden sliɣ-as. Ismi, les recrutements, a sidi, lḥaṣun, lɣaci ulac ansa ad awin l'information, atan wwin-d, atan ur d-wwin ara, atan akk, ḥaṣun, xilla les informations i yettsirkilin akk. Lḥaṣun, eh ben, une fois, yeffeɣ-d s une déclaration, comme si, ya weddi, la nxeddem, Allah ɣaleb, lmuhim, yenna-d déclaration, mi yekfa le recrutement, nettɛawad-aɣ-d acu d-yenna. Mi yekfa le recrutement, kullec isellek, ad nexdem une conférence de presse, ad wen-d-nefk acu nexdem i lkul, et le pourquoi, le projet de la JSK. Oui. D acu-t? A winna yekfa traitement, le recrutement, yebda championnat, ur d-tbaneḍ ara. Ɛeggeḍ cwiya, ɛeggeḍ cwiya, theddreḍ s leɛqel bezzaf. Yenna-d mi yekfa le recrutement, ad nexdem une conférence de presse, c'est une quelque sorte, yenna-d i les supporters n JSK, nekk acu fehmeɣ, semḥet-aɣ peut-être nxuṣṣ i l'information, mais dès que nekfa le recrutement, kullec isellek, ad nexdem une conférence de presse, ad wen-nessefhem kullec acu nexdem, u ad wen-d-nini d acu-t projet n JSK. Absolument. Oui. Il a bien dit, mačči lqil u lqal. Anda tella la conférence de presse? Eh ben, on la lui relance. Atan, c'est l'occasion, akka t-id-tenniḍ, ma yesla-t-id, neɣ ad s-ssiwḍen awal, inchallah. Ma kan ha t-nrelancer quand même. Absolument. Tu tiens pas ta parole quand même pas à ce point. Non, annect-agi bla ma nnan-ak-t-id lɣaci. Tu dois nous faire comprendre d acu le projet-inek. Tanemmirt a Racid. Anɛam? Tanemmirt, ad newwet ad nɛeddi, llan wid ara d-isiwlen nniḍen. D'accord, semḥ-aneɣ a ɛemmi Muḥend, Rebbi kan txeddmeḍ ɛla kulli ḥal. Ah, ba, ṣaḥit, yerḥem waldik. Ad k-iḥrez Rebbi. Aya, beslama. Ṣaḥit, beslama, Allah yesselmek. Merci. Tanemmirt, neqqim d Racid waḥed 22 dqayeq. Voilà, d acu ara d-nini. Bon, tura ma yella wi yebɣa ad d-yessiwel nniḍen, mreḥba yes. Bac kan ad d-nini, ttwaliɣ dihin, di le Top Chat, aṭas n wid i d-yewwin awal. Llan wid i d-yewwin awal dihin, llant kra s lemɛani. Abdelkrim Aliani i d-yennan, les équipes mettront le paquet pour récupérer Boudebouz, pour moi c'est la clé en attaque. Yeɛla Seklawi yenna-d, pourquoi ils ont décalé le match PAC JSK jusqu'à dimanche prochain. Normalement, il a été annoncé akkagi. Enfin, ur ẓriɣ ara, wallah ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ. Yeɛni, yenna-d la JSK peut démarrer à partir du cinquième match. Voilà, wi d-yessawalen dinna. Si, aywa. Azul. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Lɛeslama-k, ça va? Tselleḍ-iyi-d ass-akini? Ad k-sleɣ très bien. Ah, bah, très bien, ihi. Eh ben, lɛeslama-k. Anwa-k-nni? Smektaɣ-iyi-d kan isem-ik. Mehdi, Mehdi d'Alger. Eh ben, lɛeslama-k. Amek i telliḍ, Dda Muḥ Saɛid? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ neqqim-d ciṭuḥ yid-wen, nenna-yas ad nehder ciṭuḥ. Yelha, yelha. Voilà. Yelha. D acu ara ɣ-d-tiniḍ keččini? Ass-agi bɣiɣ ad k-seqsiɣ, est-ce que le match de la JSK face au PAC est télévisé? Amek? Est-ce que le match n JSK مع le PAC télévisé? Wallah, ma ẓriɣ. Dans l'immédiat, ur ẓriɣ ara. Mazal, ma ar tura mazal. Même le stade, ils n'ont pas annoncé. Ils n'ont pas annoncé. Mais même sur la page, même sur la page, d'ailleurs, ad awen-tt-id-sekneɣ dakini, même sur la page amek i s-qqaren, n l'ALFP. Muqlet Paradou AC JS Kabylie, dimanche 6 octobre, da i d-ketben. Tandis que JS Kabylie CSC, ketben-d samedi 12 octobre à 18 heures, i Tizi Ouzou, stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Voilà. Donc, pour Paradou JS Kabylie, mazal ur d-nnan ara. Ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa, takini, je peux l'affirmer, pour les U21, neɣ win mi qqaren la réserve, normalement, ad uraren le 4 akini ɣef 4 tmeddit deg unnar n Dar Lbiḍa. Voilà. Donc, tura, est-ce que ad xeẓren ma yella ad d-tili temlilit n la JSK d ḥedd, balak Nelson Mandela, neɣ ayen, bac ad sxedmen la VAR, neɣ ur ẓriɣ ara. Parce que tura, qu'est-ce qui détermine cwiya la LFP d winnat, c'est la VAR akini. Ḥemmlen ad tt-utiliser. Oui. Entre nous, wala ttagadeɣ la VAR-agi Lezzayer. Ah, nekkni la VAR neɣ mačči la VAR, toujours. Ad k-id-iniɣ honnêtement, hein, honnêtement, yan ka k-id-iniɣ. Yan ka k-id-iniɣ. Wala la VAR. La VAR-agi, finalement, d acu-tt? C'est l'assistance par vidéo. C'est l'assistance, s tegnizit, c'est video assistance referee. Voilà. Ça veut dire l'assistance de l'arbitre par vidéo. Elle doit assister l'arbitre. Voilà. Mais mi ara twaliḍ, mi ara twaliḍ anwi i d-ittekkin i la VAR akini, c'est les arbitres. Akan Bouzid. Bouzid, atan, d netta ara yedirijin normalement timlilit contre Paradou. Ma ur ɣliṭeɣ ara, tura ad ak-tt-id-iniɣ dakini, normalement, le match la JSK, match la JSK contre Paradou, et ben Bouzid ad yekki parmi les assistants. Alors que daki i Tizi Wezzu, i Tizi Wezzu, normalement, yekka-d en tant qu'assistant la VAR. Hadi hiya, raju-d kan, ad t-id-confirmiɣ dakini. Donc, contre le Mouloudia, yekka-d dakini parmi les assistants la VAR. Voilà, Bouzid, normalement, hein. Voilà, c'est l'assistant la VAR. Donc finalement, Meclaɣem Ubexerlu, akken qqaren akkenni, c'est toujours la même chose. C'est les mêmes arbitres. As-iniɣ i les assistants i yellan di le match JSK Mouloudia, vous avez fait une erreur impardonnable. En 2024, un coup franc pareil qui mérite amplement un rouge, ur tettwaliḍ ara même pas la VAR. Eh, twalaḍ le coup, yernu, ce qui m'a étonné, c'est que le coup-nni, imi d-yeḍra, yeḍra dans la touche. Tura, mer 18 mètres, neɣ, ça peut expliquer l'agressivité, la touche, yeɛjeb ad tewteḍ akkenni. Pour ne pas dire c'est prémédité, hein. Amek i d-yuzzel akken yewwet-it? Eh, ur teẓriḍ amek, tinna gar-as d Rebbi. Mais nekkni ayen nwala, i la touche ad telunsiḍ akken ad tewteḍ ar uxjiḍ, wallahi lɛaḍim ma ilaq. Dda Muḥ Saɛid, teẓriḍ belli la loi teqqar-d belli ma txedmeḍ un geste pareil, ɣas ur tḥuzaḍ ara le joueur, c'est un carton rouge. Eh ben, twalaḍ, eh ben, netta yewwet, iɛedda, yeɣli Buɛaliya, yeɣli Buɛaliya, netta nwala-t mbeɛd yekker-d, iruḥ iɛedda, wallah, il n'a même pas un mot d'excuse i Buɛaliya. Même pas d-ixẓer ɣur-s, ad s-yini ur t-yuɣ wara, ma neɣ rien. Iruḥ yejgel, iruḥ, c'est malheureux. Awal, le geste-nni, nekkini, ça m'a touché, hein. Ça m'a touché. On peut dire belli Buɛaliya, c'est un miraculé. Ad ak-d-iniɣ ḥaǧa. Wallah, Dda Muḥ Saɛid, si il a sifflé faute, u ad iruḥ ad iwali di la VAR. Bon, tban un milliard de fois belli carton rouge, oui. Si carton rouge, le match ad ichanger complètement. Yezmer lḥal, bien sûr. Bien sûr. Ad ichanger parce que l'adversaire, il va jouer en déplacement à 10. Oui. Ben oui. Ça va changer complètement la donne. Absolument. Ah ouais, c'est vrai, c'est la réalité. Donc, d'entrée, wagi yessexṣer akk le match, yerkel. Et malheureusement, tura ayen d-yeḍran yeḍra-d, d acu ara k-iniɣ. Ma yella en 2024, nekkni la nettraǧu la VAR, umbeɛd ad tuɣal, umbeɛd finalement, ne sert à rien. Donc, on n'est pas sorti de l'auberge. C'est-à-dire ad tuɣal la VAR diɣen i leḥsabat, donc, ad tuɣal leḥsabat, ad tuɣal, donc, wami ttara. C'est-à-dire la FAF ad txelleṣ kan idrimen pour rien. Ah, ouais, c'est... Xaṭer il paraît que c'est une location i xedmen, hein. Ad d-akun cwiya ma Paradou. Inchallah. Voilà. Ad xedmen au moins un bon résultat. Inchallah. Voilà. Oh, inchallah, ad d-uɣalen u xlaṣ d aygaden, nekkni, dagi nessaram, c'est tout le mal qu'on souhaite, hein. Inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tessiwlem balak, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, aya, beslama. Aya, beslama. Naɛam. Tanemmirt, donc, qrib ad nfak leqdic-nneɣ, nebɣa ad neqqim au moins tasaɛet, il est 22h22, presque nexdem ssaɛa yid-wen, mazal-d 3 minutes bac ad tfak l'émission. Donc, voilà, le match, justement, yeɛna Seklawi tenniḍ-d anwa i ixedmen le pack. Le pack, les arbitres d Ɛwina S. Saɛid, Ɛwina Saɛid waqila. Bouzid, Bouzid i yellan i la VAR contre Lmuludiya, assistant la VAR contre Lmuludiya, akked Ɛriwa. Les trois arbitres d wikini. Le quatrième, l'officiel, c'est Sultani. La VAR ulac. Donc, voilà, wid ara d-ikin, donc, pack JSK. Timliliyin, donc, la troisième journée, l'Olympique Beqbu ad turar nettat la JS Saoura, l'Entente Sṭif ad turar nettat akked NC Magra, Lmuludiya Wehran contre l'ASO Chlef, le Paradou contre JSK, l'USMA contre Lbeyyeḍ, Lmuludiya n Lbeyyeḍ, CSC contre Lmuludiya n Lezzayer, i Qsenṭina bien sûr, l'USM Xencla contre l'US Mustɣanem, l'US Biskra contre CRB. Voilà donc le programme pour la troisième journée i d-itteddun akka zdat-neɣ. Donc, normalement, llant tid ara yuraren le 4, llant tid ara yuraren le 6. La JSK ad turar le 6. Ur neẓri ara le décalage-agi acuɣef. Balak ad turar deg unnar, d'ailleurs, c'est pour ça ur d-nnan ara anwa annar i gar urarent, parce que yezmer lḥal ad turar i Nelson Mandela, neɣ ḥedd inurar nniḍen anda ad tili la VAR. Voilà, yezmer lḥal d takini, hein. Donc, ma tella d takini, c'est très bien. Donc, le match, il sera télévisé certainement. Ay axaṭer Paradou attan en première position. La JSK, c'est un club qui attire les foules, qui attire les téléspectateurs. C'est intéressant. Voilà donc d acu ara d-nini ɣef temliliyin i d-itteddun. Ayen nniḍen, il n'y a rien de spécial nniḍen ara wen-id-awiɣ ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan la JSK, la discipline, tikkelt iɛeddan contre Aqbu, tettwaxeṭṭa s 40000 dinar la conduite incorrecte. Neẓra d acu-tt. 30000 dinars pour fumigène dans les tribunes, ça veut dire wid abrid akini ad ttxeṭṭin. Voilà. Akken teẓram, les avertissements, tikkelt-agi contre Lmuludiya, il n'y a aucun avertissement. D acu kan, Madani, netta expulsé, donc netta, il sera suspendu au moins un match. Voilà. Mais avant le match contre Aqbu, rebɛa yemyuraren i yesɛan des avertissements. Neccaṭ, Mɛemmri, Madani akked Buɛaliya. Akken teẓram, deux avertissements neɣ trois avertissements, ur ẓriɣ, ur cfiɣ ara, deux avertissements, ça, ad s-id-tawi une suspension. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen? Les buteurs de la JSK pour le moment, yella Boualia, yewwi-d iswi contre l'Olympique Bokhbou. Laḥmari yewwi-d iswi contre l'Olympique Bokhbou. Ici terbeḥ la JSK contre Aqbu. Akked Madani contre Lmuludya n Lezzayer. Akken teẓram, niqal yégalisé, malheureusement, umbeɛd la JSK texṣer zdat n Lmuludya. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, walan-aɣ-id, hedren-d yid-neɣ, wiyiḍ ad d-walin la vidéo-yakini, ur tettut ara, nniɣ-awen xedmut j'aime, ttwaliɣ 19 yid-wen kan i d-ixedmen j'aime, c'est très important wakini j'aime akini, ma txedmem-t-id, ay xaṭer ça aide le travail-nneɣ ad yesɛu une visibilité ɣer le public nniḍen, llan wid ur mazal ur ssinen ara tadwilt-agi i nxeddem acḥal, combien d'années tura, hein? C'est l'une des anciennes émissions i nxeddem, nxeddem-aɣ-tt akkagi kul tameddit ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya. Voilà, nxeddem-itt, donc llan wid, à cause ulac j'aime, akk ur txeddem ara j'aime, ur d-ttbin ara i wiyiḍ. Acḥal d abrid ttemlileɣ-ten-id dagi deg ubrid di Tizi Wezzu, ad d-inin: "A Dda Muḥend, ayen akka tḥebseḍ, acuɣef ur d-txeddmeḍ ara ayen atni le direct-nni?" Qqareɣ-asen: "Ur ḥbiseɣ ara. D kenwi i iruḥen, ur tettarram ara ddehn-nwen." Pourtant, voilà. Nekkni, c'est la chaîne Kabylie News Télévision di YouTube. Donc, ma tebɣam ad d-yesbin leqdic-nneɣ, abonnez-vous, ad txedmem l'abonnement, u tis snat, ad txedmem j'aime deg winat di les directs, les vidéos d-nxeddem, ayen d-nettawi, ça ne coûte rien, j'aime, j'aime, j'aime. Umbeɛd le système n YouTube, il comptabilise akked leḥwayeǧ akini, il yettɛawan les chaînes iḥemmlen yimdanen, j'aime, parce que j'aime d acu d leḥmala. Donc, mi ara twali akkenni, donc ad iwali YouTube, le système n YouTube, c'est un système d robot, hein. Mi ara iwali akkenni, il y a trop de j'aime pour une chaîne, ad s-yini ḥemmlen-tt akkenni, donc ilaq ad tt-uqmen, ad tt-id-sbanayen, ad tt-id-yesbin le robot-nni. En même temps, les annonceurs ad ttrecommandin la chaîne akkenni, ad d-seddunt les annonces-nsen yid-neɣ. D'ailleurs, tiswiɛin kunwi ad tettwalim akkagi xeddmeɣ-d en direct, hop, subitement ad d-tɛeddi une publicité. Ṣebret ciṭuḥ, ad tɛeddi la publicité-nni, neɣ xedmut-as ignorer, ad twalim nettkemmil leqdic-nneɣ. Donc, tzemrem ad tṣebrem i la période-nni, ad twalim la publicité-nni, umbeɛd ad d-tuɣalem ad tkemmlem leqdic-nneɣ, ad t-id-twalim. C'est un système akka yettwaxdem, système YouTube nekk ḥemmleɣ-t, je préfère wakini ɣef TikTok, ɣef wayen nniḍen. C'est vraiment, c'est une plateforme magnifique, YouTube, elle est ouverte à tout le monde. Donc, kunwi tzemrem ad txedmem les chaînes-nwen, tzemrem ad txedmem les directs, tzemrem aṭas n leḥwayeǧ, ad tdéveloppim ayen tḥemmlem, ad tdéveloppim. Nekkini, akken s-yenna winna, uɣeɣ-tent ar YouTube, xliɣ yid-wen YouTube, stufaɣ, ttɣimaɣ-d yid-wen, ttawiɣ-d isallen, de telle façon, je vais être utile. Ad ken-id-sfehmeɣ kan diɣen, nettawi-d des informations d'utilité générale, des annonces, par exemple, ad d-nini azekka d lǧemɛa, akka ciṭuḥ, ad d-xedmeɣ une vidéo ara d-yinin d acu i d les pharmacies de garde dagi di temdint n Tizi Uzzu. Ad wen-tt-id-xedmeɣ. Imi ara yili kac ḥaǧa spéciale dakini, ama d ageffur i d-yewten, ama ad yili quelque chose d'intéressant, ilaq ad t-iẓer le public, nettawi-t-id. Kullec nettawi-t-id. En même temps, nettwali kra n tlufa sya u sya, yella wayen iɛewjen, yella wayen yessefraḥen, nettawi-t-id. On essaie d'être utile, on essaie d'être au diapason avec ayen nḥemmel. Voilà, d aya kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ur ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, surfet-iyi kan ad d-qeɛdeɣ le système-nni-inu. Voilà, voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat. Tanemmirt. Ar tufat. Un instant, un instant. Ttakini, voilà. Bonne soirée. Iḍ yelhan, tirga lɛali.